Shalom. Orasma dihamu akadamang doho dainang tabara de marohata perjulu mahita martangyang nohom di inganat tabik. Amin. Tabukama perminggota mari di mahita siap bukuit di nomor 514. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma, manangaha na dinggan jala manangaha na niluluan ni Jehovah siyako. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jalan merpangalaho haserepon maradupun debatam. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Selehom matuhami roha na togu na badia pikiran na dinggan doho roha na ringkas pasauton ulaon na dinggan. Seleho dami tuhami asasonak kami mangulu di bagasa pangodingim. Saya marsigatung tuhatam mahami maradupun saluhut musunami. Saya ramoti jala pergugui mahami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita siap buku di nomor 275.
Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik perjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik perjolo ahudo jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakupau bahenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaomu jala dan jadi sumanomu manangaha na di benua gijang dohot na di benua tongawon rodi na di bagasa naik na di torunitano yang gotungga besi sobaon manang sioloan. Patik patoluhon dan jadi dohonon goarni debata yang gosoture dalanna ai honauhum na dosogot aka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingotamu mapabadiahon ari minggui dinanomari ma ulahamu nasa siulommu alai angwari papituhoni ari paradian ni jahuba debatam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu be manang burung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam ai dinaonomari rodi toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat doibana diari papituhoni dibaheni do bahena di pasu-pasu debata jahoba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapom muruna torasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano nanileho ni jahoba debatam diho. Patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakku. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon unako olo makatidakon hatana setutu maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan niroham bagas nidongamu dan jadi haliangan niroham donga sari penidongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang diabe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringot tu patik nasapului odo. Ahudo jahoba debatam nina debatata pergugo nasohatu dosan jala parimas siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinoparni akan nasogoroha diau alai asidorohaku dia akan nomor ribu-ribu akan nomor holong ni roha diau naso mangalaosi patiki atong martangiang mahita mangidogogo sia Tuhan debata ali Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon naho bartopati mi amin. Mari kita sian buku dia nomor 122. Tato poti madu sata tua dopani debata martang yang maita ali amanami debata nami nadi benua gijang pergugo nasohatu dusan perdingkan bahasa doho jalarudi saling liling nado asini roham saya merpamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang be ingot aka dosa nami
Ayo do hami merdosa marodo poko, jalo do husungguli hami rimasmu, merhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sayurubi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, balua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Adong do dihita situani malim nasongoni nahudul disiamun habangsani hatongamot di banua gijang. Dibaheni tarbaheni bana do panguluho ro di ujungna akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari kita sian buku de nomor 100 siap berusaha. Epistel di mingguta sadarion ima berita nauli nasinura ni si Mateus biduonom mamuka maisian ayat sia rodi ayat 10 tajahama mergati sore ayat perpudi rapita majaha songonoma tangyang muna alia manami na di banua gijang sai pinarbadia ma goarmu lehom madihami sadarion hangoluan siap hari.
rapita majaha. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian na jahat, ai horo na punah harajaon, dohot hagugon, dohot hasangapon, rodi saliling nililing na. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Marede hita sian bukede nomor 400 dulu. Taha tidak ko maha porsiao tai songon nahina tidak ko nidongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siato di perbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau penor silang na tuat tuban watorurung ditanom na mulak mangolu di hari patolu na manai tu surgo lauhud tu siamun di debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosani di sima ibana pemulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria topan halak Kristen akan abadia dohot dihatisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu sogot daging ni halak na umate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin.
tabigima titing namasa di huriata. Tikting di HKBP Stoyo Resort Stoyo Minggu tanggal 27 Juli 2025. Napar julu goar do topik minggu goar ni minggu ta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis. Do topik minggu tangiang mangidohon haluaon. Napa duahon tik-tik perbagason. Tik-tik paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardonga saripeoma Ronaldo Garson Hasiholan Simbolon sarjana akuntansi anak niamata pagar Sibulun tubuh ninata Mardiana Siombing ruas ni HKBP Resort Maranata Rawalumbu Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orwana Gresi Sania Permatasari Buru Sialoho sarjana akuntansi Buru niamata Situa Doktorandus Miller Sialoho, Tubuh Ninata Risdonna Boru Panjaitan, Ruas Nia KBP Stoyo, Resort Stoyo, Sian Sektor Halim. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di Gereja HKBP Resort Maranata Rawalumbu, Distrik Sapulusia Bekasi. Tik-tik parjulu, Neng Majalo Pasu-Pasu Pardongon Saripioma, Martin Octavianus Silaban, anak niamata S. Siombing Silaban, tubuh ninata Dr. Anda R. Buru Sitohang, ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo, Sektor Cipinang Bali. Dohot Orwana, Grace Natali Buru Sibulun, sarjana ARS, MARS Buru Ninamata J. Simbulun, tubuh ninata T. Buru Manik, ruas ni HKBP Stoyo Resort Stoyo Sian Sektor Parserahan. Pemasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2025 di Gereja HKBP Stoyo Resort Stoyo masuk pukul sia wib. Tik-tik parjulu Naeng Majalo Pasu-Pasu Pardonga Saripioma Leonar Agustinus Aritonang anak niamata Tolupan Aritonang Nahinan tubuh ninata Rindiana Boru Banjarnahor, ruas nia KBP Stoyo, Resort Stoyo, Sian Sektor SMA SMEA. Dohot Orwana, Natalia Ulita Boru Simamora, Boru Niamata, Nopal Jupri Simamora, tubuh ninata Nurbeti Boru Gultum, ruas ni HKBP Resort Petojo, Distrik Walu, DKI Jakarta. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2025 di Gereja KBP Resort Petojo Distrik Walu DKI Jakarta. Napatulun mengibati huria. Sadarion di hari Minggu tanggal 27 Juli 2025 Borhat do Paduan Suara Grace HKBP Stoyo mengibati huria HKBP Resort Karawang Distrik Sapulalu Jabar Teng Die sekaligus madohoti ibadah dohot patu begion ede puji-pujian marhite kur bain sangap di guarni tuhata. Torop nama dohoti kunjungani obat puluh halak. Napa obaton perpisahan dohot kenaikan kelas sekolah minggu. Hari Minggu sadarion tanggal 27 Juli 2025 naeng di Patupa perpisahan dohot kenaikan kelas. Ibadah dana sekolah minggu mangingani kelas na baru mulai di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025. Napa limahon pertanyaan sektor di gereja. Di hari Kamis tanggal 31 Juli 2025 Patu Paun ni Huriata do pertanyaan sektor maringanan di gedung utama gereja KBP Stoyo masuk pukul 10.30 WIB. Disosoi matu ruas di sektor asa ro mandohoti partang yang ani. Paduan suara KBP Stoyo asa mengisi di partang yang ani. Napa onopon kebaktian Padang. Di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 remaja KBP Stoyo naeng patupahon kebaktian Padang
maringanan di Taman Mini Indonesia Indah. Napapituhon Dewan Diakoni HKBP Stoyo. Di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 pukul 10 WIB, Dewan Diakoni HKBP Stoyo melalui seksi pendidikan akan melaksanakan penyerahan Sipalas Roha kepada anak-anak HKBP Stoyo serta bantuan pendidikan kepada anak keluarga yang berhak menerima bertempat di gedung utama gereja. Nomor 8, Pak Didion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025, Patu Pauni Huriatado Pak Didion Nabadia, ruas nanaeng mabuan yanakona tu Pak Didioni nungabui majalo formulir Pak Didion tu sekretariat gereja. Napasiahon lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 11 Agustus 2025, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu pahon pagelaran angklung dalam rangka pencapaian rekor muri maringanan di Sopo Marpikir. Lansia HKBP Stoyo do di Ulaone. Napasapuluhon ulang tahun paduan suara kantate harmonik HKBP Stoyo dan seminar. Dalam rangka ulang tahun paduan suara kantate harmonik yang ke-25 tanggal 24 Agustus 2025 sebagai ulang tahun Perak, paduan suara kantate harmonik mengundang para orang tua, guru sekolah minggu dan anak pra-remaja serta remaja untuk mengikuti seminar berkenaan dengan FOMO, Fear of Missing Out, yaitu adanya rasa ketakutan ketinggalan informasi atau tren, sehingga selalu ingin terhubung dengan sumber informasi seperti HP, internet, dan lain-lain. Pendaftaran dan jadwal pelaksanaan terlampir. Apa 10 tahun barita abot niroha. Nunga jumulu marujungulu. Ervina Boru Sianipar. Gelar Oppu Regina Boru di hari Selasa tanggal 22 Juli 2025 tutup umur 82 tahun, sian sektor Kalibata. Maninggalhon yanakodo paupu. Tuhatama nama ngapuli keluarga na tininggalhon. Napa 12 sumbangan. Di jaloro sumbangan sian NN Villa Galaxy bunga altar di hari Minggu tanggal 27 Juli 2025. Songon hamolateon di ulang tahun ni anak, ulang tahun pernikahan, ulang tahun SS. Saya dipasu-pasu tuat sama keluarga di Bagasan Hai Pason. Lau pasiko petitingon bui mata jaha di titik cikitak, dohot barcode naung di patu pahuria. Songoni masa di tikta di mingguta sadarion.
Nasai dosa kini menudernai, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia, dung Yesus maringan dia. Dung nasonang doa, dung tu Yesus salam, dung Yesus maringan dia. Tabuji matuata sian buku di nomor torotas walu walu laos tapasaha ma peliata sadaa dohot sadabi. Kami
Damai ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ati-ati doho pikira munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna akamanginang. Selamat hari Minggu. Hata ni debata nagabe ojahan di parpunguata di minggu sadarion nung masuk hita tu minggu paonopon dong Trinitatis ima minggu hasi tolu sadaon di debata. Hatan itu hata tersurat di punguata di Borminon di Manogo di Arianon. Ima di buku ni si Musa na parjolo bidu 10 alu. Mamuk kamay sian ayat 22, sahatu ayat 20 tolu, hujahama di tonga-tongata, songonon tersurat di si. Dungi manirpang ma siani na 2 bawai mardalan dopa Sodom. Alai jong dope yanggo si Abraham di jolo ni Jehovah. Dungi di pajonok si Abraham jalanin nama. Tung ripas sonom muma natigor rap doho parjahat. Ate tungadong 50 halak akka natigor di bagasak kutai. Tung ripas sonom mumay. Dangolanam muhutai ala na 50 natigori akka na dibagasani. Dao may siyako mangulahon si songoni mabuno na tigor rap doho parjahat. Tung sobok kon parjaha ma natigori. Paliyas may siyako. Tung nasouhum mabahenon ni siuhumi liat portibion. Jadi ninna Jehovah ma. Molo tung jupangau di bagasak kuta Sodom 50 halak akan atigor. Saima olanakku nasaluati ala nasida. Dongi ninna si Abraham ma mangalusi. Sobaku ale Tuhan nunga sa palahum au mamuka makatai dohoto ati peorbuk jala sirabu nau. Uatung moru 5 halak sian na 50 akan napitori. Tung ripas sonom mo maluhut hutai alani na 5. Jadi ninama. Dang ripatsionokku molotung jupangau di si 45. Dungi diulahi si Abraham mamuse dope madok tu ibana ninnama. Uatung 40 jupang di si. Jadi ninna Jehovah mah. Dakwa dang hahuaok kunasida alani na 40. Dungi nina si Abraham mah. Wa unang tuktarima soale Tuhan ala hudak dati madok ate tungjupang di si 30. Ninna Jehovah ma. Dakka huwag ko nasida mulutung jupangau 30 di si. Dunginin na si Abraham ma. Ida ma. Nunga sa palahum au mamuka madok tutuhaki. Watung jupang di si 20. Jadi ninna Jehovah ma dang repasconokku ala nina 20. Jadi ninna si Abraham ma unang tung tarima soale tu haki ala na madok au dope holas sahalion. Adek tung jupang di si 10. Jadi ninna Jehovah ma dang repasconokku nasida ala nina 10. Jadi dungsun Jehovah makatai doho si Abraham. Lau maibana mula madohot si Abraham. Tu ingananna. Ima sahat ni turpukta. Tu kita salhutna. Akamang dohot tamu akainang.
Molo turpuk di minggu sadarion ima percakapan ni si Abraham dohot di bata. Jala pakatayon ni si Abraham dohot di bata ima hubungan natung macay akrab, hubungan natung macay rosu, hubungan yang sangat intim. Dang narupani na dietong si Abraham dirina na jumago sian saluhut jolma dilihat portibion. Alay adong hubungan natung macay akrab. Dang na si Paulaula bukan dibuat-buat juga. Alay natututu si tutudo sian ias ni rohana ima menjalin hubungan nadengkan dohot di bata. Dang napabarani-barani honibana asa didok na hebat na luar biasa. Alay takaso sian hapor siaonna dohot holong na takas ima pakatayon na dohot di bata. Diturpukon aha mahuroha na nihataan ni manang percakapan ni si Abraham opun ni naporsea na diguari dohot di bata. Adong mahuta dua Sodom dohot Gomora omma sa dua huta alai macay lumlam do akka hajahaton ni hajolmaon di dua hutaon di Sodom dohot Gomora. Jala macay takas do pangalaho nasida ima pangalaho namaralo tulomo ni roha ni dibata. Tuak kapatik ni dibata. Tuak kalarangan-larangan na siya debatape. Tung larangan ni alay diulahon. Takas doi molo tapabuka di panurirang buku ni si Hesekiel. Buku ni si Hesekiel ima bidu sapulonom aya 40 sahat 50. Hesekiel saplonom ayat 40 sahat ayat 50. Takas do akau ma didok debata di surirako si Hesekiel hajahaton ni Sodom dohot Gomora. Idama ondo hajahaton ni Sodom anggimi roha hagijangon parga dobuson dohot hapedemon ima di ibana dohot diakaboruna. Yang gotangan ni nadangol dohot na parir dang dipargogoi nasida lam jukat tahe jala diulahon do akabias-bias di jolokku jadi hurendepon nasida di sihuida jadi hurendepon nasida di sihuida nama dok lapatan ni turpukui manang hatani debata na hujaha siapa laipe ima debata namarhuasoi dada natatada holat debata para siroha pardenggam basa saleleng-leleng na. Alay dang namando margabus debata. Alay ikos sudedo na porsea tu ibana ikon nang mamoto ala ibana hakim yang adil dang marsobu-sobu ibana tu hajuk katon. Dang na dalam arti pamurah-murahu di debata sude. Molo pamurah-murahu di debata sude dang adong be dipatudu ibana songon hakim yang adil justru lam mangicobu mahajuk katon dosai di sandok portibion alaniaha tolema para siroha do debata dang ngomon nahita. Gabe Roma nama parmeam-meapon asini rohani debata. Dak si parmeam-meamon ni. Alay asini rohanai memang hot rodi saleleng ni lelengna. Alay unang di parmeam-meam. Kasih karunia Tuhan adalah bukan murahan. Nang pe para si rohai bana. Dang marlomo-lomo jol maisay bercokol tu nama dok. Para si roha do debata. Toy mak. Ape anon ba marpangulahi do rohana marpamuati do dadahola ni ibada pedang lomo rohana di parmea masin rohanai nang peso martuhor asini rohanai alai dang lomo rohana nang di parmea-meam nama parmea-meapon ala arga do hita ditobus pola use mudarna
makokop akan aporsea di ibana. Jala pakatayon ni debata dohot si Abraham taringot tu lumba-lumba nanang ikon lalu rimas ni debata. Tu Sodom dohot Gomora alaniyaha. Dangulo marhabu baon. Ahape didok debata marhiti hatana. Nga disurirakon panurirangna matua so ditangihon. Nengel do pinggol partodionna. Nengel pinggol partodionna. Jala di somma di papatar debata dang namar meam debata. Mololau hatanai say nai kosaut. Di pakatayon ni si Abraham dohot debata. Seolah-olah ada kata tawar menawar. Martiga-tiga di hamuruhon. Dohot di marpamuati rohani debata. Alay daw do siani. Ima nasoboy di parmeam-meam masini rohana. Molo mamukka di turpuhon na ujinaha di tonga-tongata mulai ayat 25 daoma siako mangulahon si songoni. Wasa didok songoni ala didok si Abraham di mulana di pakatayon na ayat 24. Ate tungadong 50 halak akan natigor di bagasakutai. Tung ripasonom mo mai nina si Abraham. Dalam arti dang namangatur debata ibana. Alai kepedulian ni si Abraham tu keselamatan ni donganna. Termasuk adong dope hubungan keluarga ni ibana dohot keluarga Lot. Keluarga Lot adong dope hubungan kekeluargaan ibana dohoti. Namarhuta di Sodom. Angkia pola malua isian na di hari pason debata luati. Ido dido rohana. Au adong 50 dope na mabiar marnida debata na mardalan di hati goran. Pola may koripasonom mui. Buah magabedos di baiko na tigor roha doho parjahat. Seolah-olah diatur Tuhan tay sasitong na daw. Alaya dong dope di ibana keperdulian. Asa unang tung masafsa na so magulang. Asa unang gabi hona uhum naso mangulahon na dyan. Ido dido rohani si Abraham. Mangido bermoho di bana tutuhani. Daw masyako mangulaho si songoni. Mabuno na tigor rap doho parjahat. Tung sobok ko parjahat manatigori. Paliyas may siyako. Ala di bata natutudo ido maksud na. Tung naso uhum mabahenom mut. Bahenon ni si uhum miliat portibion. Nina si Abraham. Alay dia lu si Jehovah do ibana. Molotung jup pangao di bagasak kuta Sodom 50 halak na tigor. Say na olanakku do nasaluati ala nasida. Ati tungadong do penaburjunin na 50 halang disundati debatado. Berarti dangadong nasa hidope. Alay lam turun mamuse. Lam turun. Out na adong niyan o 45 halak. Nasa tiya na burjiroha di si say olanak kudo ninna debata muse. Semakin turu muse tutoru. Au adong niyan nangwa palaw 40 halak. Muna natigor roha na burjiroha. Say na olanak kudo molo alani tong ninatuhani. Alay tong dangadong. Lam turu muse nanggo niya na pala 30 halak. Molodong natigor roha, naburcu roha. Ola nakudo molo adong, minatuhani. Hape ternyata dang adong. Semakin turun, molo tung adong niya 20 halak pe. Saya na ola nakudo, molo tung adong 20 halak. Innatuhatay tu si Abraham. Hape semakin tutoro mamuse 10 penihan. Nakimulai 50, o 45, o 40, 20, 20. Tung 10 penian na magkabiari di bata na burjuroha. Dang ripasonok ko na sida ala ni na 10 ninna di batado tu si Abraham. Ujung na berakhir ma. Dong pakatay Jehovah dohot si Abraham dangadong be. Berarti dangadong naboy mangambati rimas ni debata. Molodung law hatana sa inekosaut. Dang namargabus debata na mandok hot asini rohana
dohot padan na tubang sona. Alay na dia do sa sitong na ubay songoni terjadi. Dang di halomohot di bata. Di parmeam-meam asido holong ni rohana. Huida di son edde dukot ca jamitao non. Nakinda baru tadde honita hepelean. So majolo jala pikir lautu dialah kami. Otik nai mahotar lobang di bain hatakang ngomi nga dipaingot. Dung dipaingot adong maajakan. Mulak matu Tuhan Yesus si paluaton dimbi. Dang ditulak hona dangol boan nasa dosami. Dan ida do natay dehon nakinak kainang adorang sopelean. Adong si paingot, adong musi ajakan. Alay molo pinggol partondion terkunci tertutup. Dang marguna ede. Dang marguna si paingot ni debata. Jadi ikon dipapatar debatado hinasitong ni hatana bahwasanya dia adalah hakim yang adil. Paruhum nati gordo debata. Ipatuduhon ibana do ibana paruhum nati gor. Dada nama do atau mamar pamuati dolong ni rohani debata. Marpangulahi do to lema apalagi mula dong muse di do. Toy mahaduam mahataban wagicang. Iportibiodo penuaing baim. Niang do hatay begeo jala lambo menina bobo kanak kamang akainang nang naposubulong alay dang boy dipermainkan hatani di bata dohot baga-bagana. Mardalat do holong na, mardalat do rimas na, mardalat do nang holong na. Rodi saliling-liling na. Jala marhite turpukona kamanga kainang akadia manaboy si putihata marhite jamita di minggu sadarion molo tapahombar tu topik minggu parjolo. Tangiang mangidohon haluaon. Tangiang nise mana mangidohon haluaonon. Si Abraham opo ni naporseay. Alaidang namandok ditolak doa dari Abraham. Ala memang dipaima, say dipaima marpaima debata mulai sia 50 halak, 45, 40, 30, 20, bahkan saat paling kecil 10 tungadok penian. Nama kabiari debata na burjuroha ditikii. Dang jadi ripacononna. Alaidang adong nanggo saotik pe nagabe tinggal di si pasi-pasina na manguloy di bata. Ido ikon dipapatar di bata, unang dipikiramu holak kata. Pawoy ba na pe di bata na ulo tarimas do. Hamuruhon na, luar biasa do, sa pala ikon mardalan. Alay hamuruhon na'y mamitsang, paulakon pangalahon ni jol manarobi asa marhaim baruon. Mangolo marpanguloyon, di bagasan, biar mida di bata. Jalatangiangon kekuatan. Songon hende ni inatapungan ni nakamis nakin. Tangiang doo jahaki lau madapoton tuhaki. Pasahat nasa holsoki. Doho mangido nasa narikot ninda nakin. Ima tangiangon. Ima kuasa doa. Alaidang naso marhuaso. Tangiang ni si Abraham bermohon. Asa unang diripaso di bata Sodom do Gomorai. Alay asanong murado di parmeam-meam akajolmai di Portibion pangalahona. Naparjolo hita pe ikon adong kepedulian satu sama lain. Doa itu bukan egois. Martangiang dada holam mangido nariko di diri nasadiri. On jelas doa rate akka manginang. Hampir di sude luat yakin do dakolati sutoyoon. Molo adong di sada tuan rumah. Sebelum mulai marede pamujian di dokma. Parjabu do sitangya kono namanginang ahamadidok dakoto songonitong disitoyo dakya dio pertangyangan dang boy husimpulkan nih. Didok asa sehat-sehat tami
amanginang padita, amanginang situanami. Asa gabi na niula, sinur na pinahan. Asa burju-burju dana hom marsiajar masikola, asa sukses. Doakan asing. Lebih sering atau tepatnya holan na dinasida saja buido. Alai macai jarang do. Molo dipangido, manang adong kepedulian, manang yakon di luar ni keluarga itu sendiri. Tetapi lebih sering hanya meminta narikot dinasa bagasido. Ikomboy do moladong taingo dongata na marsahid, dongata na marukil, bahkan pamareta, dohod na asing, akka parhaladona, akka dongan na sa sektor na asing, adok si tangyak konon na, baikan doho matok kepeduliat tu si. Una ko lang nariko dinasa jabui ala tuan rumah nasida. Ima tangiang yang tidak egois. Bukan hanya mendoakan untuk diri sendiri. Au songoni pangalahon ni si Abraham, dado honon nama, ay so napar sodo mau. So napar gomorau, rohana madisi. Ima molo sodong kepedulian na. Alay doho day bana bermohon marsomba tu day bata untuk keselamatan ni Sodom. Doho Gomora. Natapay so pangisini iibana. So ni manakita mar sitangyangan. Unak ko lang manangyakon narikot tu diri na sa diri. Ima na parjolo si Putihota marhite jamita turpuk di mingguta sa darion di minggu paunopon dong Trinitatisom. Napaduahon hasirepon ni Roha tarida di ngolo ni si Abraham. Ditadday bana do ise diri na marhite ayat 27. Sobaku ale Tuhan, nunga sa palahum au mamukka makatay do hoto ati pe orbuk jala sirabu na. Malo sirabu ni, naong gunanida. Ale medidok dirina, patuduhon hasirepon ni Roha. Buah maasa dioloy de bata unang diripas son Sodom dohot Gomorai. Hitapi martangiang ikot congonido. Dang gogo mangidoy. Ale Tuhan, lehon madiawon, lehonon bay masongonon, asa hupuji upasangap po. Ikot dito rudotang mangido, martangiang. Gari mangido si pangido, ope tudongan jolma, ikot dito rudotangan. Apalagi mangido tu di bata, sumber berkati. Isongodi manang hita. Mangolu di bagasan serep ni Roha. Patutodo diri. Alaholan akana patutoru diri na do patiboon ni debata. Alay na patiboon diri na parjolo ido pauruon ni debata. Ditikina. Ido si pasingot ni hata ni debata tu hita. Imana paduahon. Naparpudi si ingotota. Napatuluhon, turpukon, dang napabiar-biarhon. Alay singo-singo mo dihita. Pabawa de bata na sitongi, hakim yang adili, dada natatad daholan de bata para si Roha parholong Roha. Alay tahingo ma. Dia juga Allah yang murka. Naulo tarimas. Molo lalu rimas nay hamurhonay dang adong naboy menghambat. Ala niya ha, molodok salputiki para siyan. Jalata ahirima turpuhon marhite ende 392 parorgan. Say pasiat Tuhan Yesus tu bagasar rohami. Unang jolo salputiki para siyan, so tu salputiki para siyan. Alay adong da pedihita tiki parasian kesempatan hidup di dunia. Hata ni debata pasingoton tuhita. Paboa ibana dang debata nama parmiam nasi parmiam miamon asini rohana. Ala asini rohana pedang martuhor. Ala ni hita pe mangolu mar pangoloyon di bagasa biar mida debata. Say pasiat Tuhan Yesus tu bagasa rohami. Ima tay dehon sa ayat mangujungi turpuk
dohot hatani di bata, dihita di bagasan tikion. 352 ayat sada. Salvasi ya Tuhan Yesus, bagasan rohani. Mai Yesus, bege panuktuk naik. Salvasi ya Tuhan Yesus, jakon itu roh amin. Parasia, sok tung jolo sapui. Matutuk martang yang mahita. Mauli ate di hatam ali Jehovah di bata amanami. Roma ho Tuhami ali Tuhan. Suruh mato dim to di parbadia. Tuhami ganup marsada-sada. Asa marhite pangajarion nasiat to dim. Margogoiho kami. Mangatusi. Makanguluhon hatam. Nahubegi hami. Asa unak kola pamolusan sabing ale Tuhan hatami. Alay, di nang hubegi hami hatami, mula kami ano siyang bagas soromon, mga lihong gogoy may di hami, mga lihong panogunoguom may di hami, pagomoson haporsyon nami may maradopoko. Pabua, debata para si roha parholong roha sa liling-liling na doho. Alay laos debata na ulo tarimas doho. Diaka na soolo marhamubaon. Na soolo tinggil di suarami ali Tuhan. Atong pargogoy hami mamilit dia dodalan sipil dito nami. Ay nung nga di patuduhok ko tuhami dalan si dalanan nami. Jalanung nga di patiurho roha doho pikiran nami. Pasidikon na maralo tulomo ni roham. Patoktong harohaw nami ali Tuhan. Asa tartuju panatapan nami, mangihutok ko di pudim mahami ale Tuhan, mangihuton dalas si dalanan nami, di pardalanan nami di portibion say homa di jolo nami, atong uluho mahami ale Tuhan. Tuho mahupasa hatami daging to dinami, marhite hatam na hubigi hami ale Tuhan, napasingot to kami, asa toktong mangolo marpanguloyon, di bagasang biar midaho, molo di luaso depe, hami mangolo di portibion, di lehoko de petiki parasian, unang tung hupasuasay hokami alhaya le Tuhan, hupak ke hami mapartikian na nilehomi do petuhami, marhamu baon, lam solhot tuho, lam mananda di denggan di basam, asa unang huparmiapyapok kami saluhut asini roham denggan di basam, doho ragam ni pasupasum, alay iko mangolo hami di bagasan serep uduk ni roha, di bagasan hasatiaon, paboa, dangadong naholip dia dopamu, di sudi aka pardalanan ning ulo nami. Atong ali Tuhan to di mima pangajari di hami. Tuho mahu pasahatami ali Tuhan di minggu sadarion, nak kami nang marpungu, di parpunguan nami, homa ali Tuhan. Na margogoy ho kami asa hubuak kami hugolop kami hatam mulak tu ganu bagas nami be gabi pargogo may dihami ali Tuhan. Saha tu ho maakaruas ni huriam na di bagasan hurang hipas pamatang na. Ho ali Tuhan na pasikopon pahamalumon. Atong Tuhan sa di ho mapangiduan namion usombaho kami matubagasa tangamu jalo may marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajako maha tani tuhata marende hita siam bukuende nomor 680 sada ayat sada doho udutna laos tapasahat
pilihan na mangihot. Di na manginihon ayat tolu rimba hita jongjong.
tatangya koma peleata tua dopan di debata martangyang wahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehom mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo men kami wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Patimbulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saud malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehom matu habis sadarion hangoluas siapari. Se sama dosa nami, songo panisa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangojunan, palua mahami siap pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian debata ama. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasaorhom madamena tutodim.
basado Tuhan Dewata, Pardenggan basado Tuhan Dewata, Pardenggan basado Tuhan Dewata, Pardenggan basado